Khajani takukti bukuk song norok nai tongo khakchangmani khorang hake khaklayo norok kaham kwrwngno tongkhana hinui hake phaidi tini kaisa haino hai norokni bagui tubui phaio kaisa bithi abo wngkha obo hai chwng nugo chini kami rogo kwbangma chini takuk bukuk chini kami ni borok rok baksa abo hai kwbangma tension kwbangma uanama uansukma tei kirima walaima bulaima rokni bisingtwi khlaiui kwbangma sakni langma no derarnani bagui kwbangma uansuknai tongo. Aboni bisingo romni baksa bis eba bithi rok chawi sakni langma derarnani nainai abo hai kwbangma chini kami rogo chwng waisa wuisu chwng nugo. Aboni bagui no chwng tamo khlainai abo hai kebo bis eba bithi rok chawi sakni langma rok derarnani nai tongkha hingkhai borok no chwng bahai khe abo hai bipot abo hai dosha ni yakni phiyogui narakmannai a uansukmung no naharwui no tini ni o video aboni bagui ang koinai khajani takuktwi bukuk song o video puilan simi paithak jora norok kaham khe naiui tongtwi phiaba ang oro koinai abo hai keboni uanama uansukma tei podre pod poja khorogo hilik twiwi abo hai sakni langma no derarnani nai tongmani abo belai kheno hamya abo hai ta khlaithun kebo ta khlaidi hinui ang koinani muchungo. Kebo abo hai wngui tongkha hingkhai chwng tamma khlainai norokno ang oro kaisa buphang phunukgano obo wngkha eucalyptus buphang hinjago chini tripura hao joto jagao manthokya phiaba kwrwng kwrwng jagao forest department ni twi khlaiui oboni bagan rok khlaijak tongo norok oro kaham khe sini mano o buphang wngkha belai kotor tei kuchuk wngui tongo tei oboni bukur wngkha hingkhai goyam buphangni bukur kuksama hai khlaiui pola pola kuksaui tongo buphangni bukur khai kuphur wngui tongo haikhe o buphangni tamo khlainai chwng bithi snambui mano. O bithi swnamnani hinkhe a buphangni bedek kwthang no chwng tei kupni bol bai khai sapului sogui o buphangni bokochoni chwng hangar swnambui naraknai haikhe a hangar no chwng bahai ma khlainai himale o eucalyptus buphangni hangar no chwng hului powder swnambui a powder no chwng 1 glass twi o 4 hoite 5 chamuch abo haikhe twi kaham bo galogui 1 glass twi o galogui abono ri kaham bai kaham khe sakeui je borok bis eba bithi chawi sakni langma derarnani nai tongo abo hai ni jorao chwng loge loge no bono a glass kaisa twi no o hangar ni sorbot no khanui rekha wngkha hingkhai chwng ang kha khlaio obo hai borok teisa langma kiphilui manphirnai hinui chwng doctor o thangnani swkang doctor o chwng thangfano ang norok no doctor o ta thangdi hinui ang hiniya norok doctor o thangui mano phiaba o bithi no chwng loge loge no chariui doctor o thangkhai hamnai kha khlaio doctor o sogui ya sanik no kaham kwrwng khlai baksa kiphilui bo phaipirui manano hinui haikhe phiaba o bithi chamani bisingtwi khlaiui 100% jotono langma kiphilui mannai hinui ang kok riui manya tamoni hinba baksa o bithi chanani jora kaham khe slabya bo wngui mano tai slabmani bising phano baksa je bis eba bithi chamani langma arina bagui je bithi chamani aboni poriman aboni kwbangma wngui thangui o je ang samani o bithi chawi samung kaham khe khlainani jora manya rok bo wngui mano phiaba kha khlaio kwbangkuk borok no o je ang norok no rimani bithi no chawi langma kiphilui manphirano sak derarnani yakni kiphilui manphirano hinui ang kha khlaio haikhe norok o video no naiui bahai khe wngjakha norok comment khlaiui sadi tei norok share khlaidi aboni bagui ang kha khlaio norok o chikonsa video ni bisingtwi kwbangma dosha mannani yakni yogui manano upokar manano haikhe tini ni bagui aswkno paithak jora nai tongmani bagui belai belai kheno hambai.